Assalamu alaikum, Lady B Fan Club for UDP, m b'alu kontoŋ na baake ɲiŋ waatoo la, bee kiliŋ kiliŋ too niŋ ali kontoŋo la. President Barrow, Lady B, m be i kontoŋ na baake, m be i jee la baake, ɲiŋ i la vice, aniŋ i la PRO, aniŋ i la entire NC people, aniŋ i la Goddi Sasol, aniŋ i la keebaa kafoolu, alfaa kafoolu meŋ ye a loŋ ko i be forumoo to, m be i bee kontoŋ na ɲiŋ dulaa to. Donc, ŋa si naa duŋ doroŋ, ka naa Njai Manneh niŋ kumakaŋo doo, because Njai Manneh a la ɲiŋ audio bii le buka siiɲaa fulanjaŋ, m be a lamoyi kaŋ. A be circulate kaŋ baake nuŋ daal, n lafita pour ka respond domandiŋ. Yoo, Njai Manneh i ka kumakaŋ muŋ fo, kumakaŋ buŋ fayida le mu a ti. Buŋ fayida muŋ ye a loŋ ko ate buŋ fayida la duniyaa kumakaŋo bee ti. Ka moo fali kulu tentu. Ntelu buka wo taa, nte buka wo taa. Nte buka wo taa bii, nte buka wo taa sini. Kumoo buka domo, kumoo ka moyi le. Niŋ i ko ɲiŋ paariŋo Ousainou Darboe, muŋ keta Ousainou Darboe ti, a la garaawoo, aniŋ a la fonkoo, i ko Ala la moo le mu a ti, ali taata Jarra, ali be 2001, ali taata Jarra Suruku Maafaŋ la, fo Baro Kunda, taalibe mori keebaa doo bi jee, wo be ntelu saayiŋ, wo ka a yitandi ko Ousainou Darboe mu wali siifaa muŋ ti. Wo ye wo kumoo fo i ye, ite faŋo ɲaa la, i be siiriŋ. Yoo, wo bota jee, Ousainou Darboe moo le mu a ti fanaŋ muŋ ye a loŋ ko niŋ i ye kuu ke a la, moolu bee ye kuu ke a la, i be doroŋ, i be taa tiɲaa tata le. Moolu keta comme Alkali Kontewolu siifaalu, aniŋ Siyaka Jarawolu, i ko maa bii, i ye wolu bee bondi bankoo kaŋ jee, i ye i bee samba, i bee bota Barrow bala, i ye i bee samba fonkoo la, Foreign Affairs mission la. I ye i bee bondi Barrow bala. I ko wolu le ye naafikiyaa taa ka a duŋ Ousainou Darboe niŋ Barrow teema, fo i talaata, i kuyaata. Duniyaa. Moolu ye wo loŋ ne. Niŋ i lafita feŋ na lameŋ, i ka ɲiŋ kuma siifaa la fele, c'est-à-dire i ye kontaŋ. I ye feŋo ɲini i bulu. Ali baluu a taroo la. Ali baluu tooɲaa la. Wo le kummaayaata. Faniyaa niŋ tooɲaa fobaliyaa, hadamadiŋo maŋ ɲaŋ na i baluu la a la. Baluu kurumbaa le mu a ti, baluu kurumbaa le mu a ti sini. Soo fo biriŋ saayiŋ. Njai Manneh, jikoo faliŋ, i ka i kuwo faliŋ, wo le be i nafaa la. Ite le ka loo jaŋ, i niŋ a la NPP kuŋolu ka ɲoo saba Makka kaŋo la. I ka faasaroo ke jaŋ, i ka tooɲaa faasa ke kenebaa to. Bari i la tooɲaa faasa, nafaa le be wo kono. Nafaa baa le buka ke taroo i la tooɲaa fo kono. I niŋ a la NPP kuŋolu buka ɲoo moyi wo la. So, m be ali bee kontoŋ na, m be ali bee jee la baake, Ala baraka baake. I ka wo bee je, i ye wo bee loŋ fo ka pare. I kana wo maarii taa, i be wo faasa la tilimbaliyaa kaŋ, kenebaa to, jiribaliyaa ti tiliŋ. Fo i ka moolu hadaa ɲaaɲaa la. Ite wo bee loŋ fo ka pare. Ite kumakaŋolu bee fo teŋ, i ye wo loŋ. Laata UDP nkoolu maŋ tara wo siloo kaŋ bii, maŋ tara wo siloo kaŋ sini, wolu be wo siifaa le bayi kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Pour a ye stop. Never, i be a moyi ko never again. A kana fulanjaŋ koteŋ. So, ite be a fulanjaŋ, ite ka a fulanjaŋ. Ite niŋ ɲoŋ moo doo le ka a fulanjaŋ. A te baŋ na. Moo dahandi waayi. Kuma kalantaŋ fo la waayi. Niŋ feŋ, niŋ kapoota, i taa UDP kuwolu yaa, ka tuture wolu yaa, i taa kuma baalu fo jee, i be dasi la. I be feŋ sika, i be baa kala, i be baa dijile la. Feŋ moolu maŋ a loŋ. Feŋ moolu maŋ a loŋ. Ok. Ite Njai Manneh, ite le faŋ ko runtaŋo maŋ ɲaŋ na faasa la banko diŋo ye. Ite ye wo fo. Moses Saba le ye wo fo. Ite faŋo ɲaa la. I be siiriŋ, ali ite ko Moses Saba le mu i kafuɲoomaa ti. I tirimaa baa loŋ, i kuu keɲoo loŋ. A be ke kumandi Njai Manneh, a ka fo ite ke jawaro. Hey, hey, Njai Manneh, i faŋ loŋ. I maŋ ke Kele Jawara ti. Kele Jawara yaa. I si a loŋ ko i ɲoŋ moo keme kemoo le be ɲiŋ Gambi bankoo kaŋ jaŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu bee bota Kele Jawara le bala. Ite faŋ bonsuŋ faŋ jamfa baata ke ite Kele Jawara. Ite faŋ bonsuŋ faŋ jamfa baata ke Kele Jawara. Ite moolu faŋo dobo. Ite faŋ bonsuŋ faŋ jamfa baata wolu bala le. Ite niŋ wo moo joloboo le wo teema. Ite niŋ wo, a maŋ ke, hani ite faŋo maŋ kontoŋ, faŋo maŋ ke wo le ti. Nte mu Kero diyaamu teŋ. Nte mu Kero Jawara diŋo le ti. Nte mu Kero Jawara diŋo le ti. Musa Molo, a maŋ n jamfa faŋ. Musa Molo, a la kee Jawara, Lami Jallo, wo le nte baamaa wuluu, Fati Jallo, wo le ye a wuluu. Haa. Musa Molo la kee Jawara, Musa Molo dimmusoo, wo le nte baamaa wuluu. I ka a fo Ase Kumba Bande, wo le nte baamaa wuluu. Kana a fo i be moolu feeyaa jaŋ wayi. Bari feŋ ka a moyi nte ka naa Kero Jawara yaa fo baŋ? I ka wo moyi le. I faŋ loŋ. Bari duniyaa bee Musa Molo too moyi le. Wo la kee Jawara meŋ i ka a fo Lami Jallo, wo dimmusoo, Fatu Jallo. Fatu Jallo baamaa, Musa Molo dimmusoo, Ase Kumba Bande, wo le mu moo ti. I faŋ loŋ. I faŋ loŋ. I faŋ loŋ. I faŋ loŋ. Ɲiŋ kuma siifaa ka bo i la kono ko de. I la kee Jawara yaa, Asambe yaa, i dammaa taa le moo ti. I la kee Jawara yaa, moo maŋ a recommend, a te recommend fanaŋ. Sabali ke te, a ke fali kuteŋ wo la doo, a maŋ ke feŋ ti. Kaari i mu tolu, i maŋ kese. Moo kesebaloo, i ka a yooti le. Niŋ a ke i te yooti la, i si yooti bii, i ye yooti saama. Ok, ate Njai Mane ko, ate niŋ Ousainou, ate Ousainou Darboe le ne, aniŋ Ousainou Darboe la miiroo le maŋ kiliŋ i la fenkoo, wo le mu i la ke la political fenkoo ti. Ate kele, ate dictateur yaa le kele. But after dictateur yaa saayiŋ, so ate te kele kuwo kono koteŋ. So Ousainou Darboe, wo le be kele kuwo kono. N be a fo la a la kumoo kaŋo fanaŋ mu faniyaa niŋ wuliyaa niŋ naafikiyaa le ti. Ate faŋo la kumoo kono jaŋ, a be kumoolu bee fo kaŋ jaŋ. A be kumoolu bee fo kaŋ jaŋ teŋ. A be kumoolu bee fo kaŋ jaŋ teŋ. Ate faŋo ye a faŋ muta kumoolu faŋo kono le. Haa. Because Adama Barrow mansakunda, dictateur yaa maŋ tambi wo la. Dictateur yaa maŋ tambi wo la. I ka taa senior doŋ police, wo le ye i kumandi, i ye i detain. Kundiŋ be a fo la daamiŋ, i ye i kumandi, i be i detain la. Wo le dictateur yaa maŋ tambi bii wo la. Njai Mane soso loŋ. But a ye wo loŋ fanaŋ, a be tembala la fanaŋ. So wo le ye a saabu n lafita wo siifaa le bo Gambia kono. Gambia kana wo siifaa soto, n kana ɲaatili wo la. Moo bee free, moo bee ɲantoo soto, na luwaa buuɲaa, ka taama luwaa la. Ate faŋo ɲaa ka a je, hani judiciary, waati doo bi jee, i buka taama luwaa la. Ate faŋo ɲaa be a la, i be parade be maaɲaa muŋ ɲaa nuŋ, wo tumoo soojaaroo le ko maaɲaa ke nuŋ. Fo ate ɲaa mu moo ye. Aniŋ ko ka faa, Mamadou Sabally, ate ka tinoo ke diyaamu le, puru i ye naa NPP. Wo ka a ye ko niŋ a maŋ ite maŋ lafi a la. Because ate faŋo faamuta kumoo kono. Ko i ye Mamadou Sabally ban, ti Janneh Commission. Mamadou Sabally niŋ fenke Ceesay, Ismaila fenke Ceesay. Chief Protocol Ceesay. I ye bee bandi fenkoo la, Janneh Commission bee bandi. Bari wolu be dookuu ko la, Mamadou Sabally maŋ tara dookuu, aniŋ Tarik Musa, Tarik Musa duŋ maŋ ke bankoo diŋo ti. Bon, hani a fele aniŋ mansakunda ye dookuwo ke, bari bankoo diŋ piyo a foroo, i ye wo bali, maŋ soŋ dookuwo ke, wo le mu sabari. Ite ɲaa bo la, ite ka buloo mansakunda nooma, ite ka buloo président nooma. Naafikiyaa bula wayi, naafikiyaa bula wayi. Kana moolu fali kuti le mu naafikiyaa baa le ti wayi. I ye wo loŋ, muŋ ne ye a ke i be bula ka Adama Barrow nooma? Muŋ ne ye a ke i be bula ka NPP nooma? Bo i nooma, wo kele kiliŋo miŋ ye a loŋ ko i be wo muŋ na nuŋ. Wo kele bulu kiliŋo. Wo kutandi, fo niŋ siifaa si bo bankoo ko kaŋ. Njai Mane, kuriyaa bula, naafikiyaa bula, faniyaa fo bula. Wo maŋ, ite ka a fo ko Mandinka diŋolu, wo le dunta Barrow niŋ Ousainou Darboe teema. Wo Mandinka diŋolu, i ye i faŋ bondi wo Mandinka diŋolu kono. Fo ite maŋ tara wo moolu kono. Ite maŋ tara wo moolu kono baŋ? Ite i maŋ tara wo moolu kono baŋ? I ka kuuriyaa ke, i ye Barrow niŋ Ousainou Darboe taa, i ye i talandi, i bo moolu kono. I kana sii, i ko i ka Ousainou Darboe le Falikul tentu. I ka a fo ite te Mama Kewo loŋ. I maŋ wuluu, i niŋ Ousainou Darboe maŋ wuluu bii, i niŋ a maŋ wuluu siniŋ. Mama Ke dara te ite niŋ Ousainou Darboe teema. Nte le ye a fo. Nte le ye a fo. Fani ye a fo bula, wuli ye a fo bula. Ali ka kari moolu mislead, ali ka kuma kenseŋo fo moolu ye. Kal. Politiki, ŋa a loŋ m be politiki waatoo le kono, bari politikoo fanaŋ, a niŋ a keeɲaa loŋ, a niŋ a siloo loŋ. Ali n na politiki ko niŋ tooɲaa niŋ tiliŋo taamandi n na baluwo kono. I si a je politiki ko ye diyaa, bankoo ye sabati, bankoo ye diyaa, bankoo te taa la nakaroo kono. Fo ɲaa buka tubaabu boliyaa je, politiki ko be je ɲaaɲaamiŋ. Niŋ faniyaa fo daamiŋ doroŋ, i le buka palaasoo mara, because ite le faniyaa fo. Niŋ i ye muŋ fo, a maŋ naa ke noo, ite ka jii le, because i ka a loŋ ko, i ye muŋ fo, i maŋ a ke noo, so, i ka criticize i faŋo ye. Feŋ ɲaa buka wo je. N ka a moyi waati wo waati, n tuloo be a bala. Waati wo waati, n tuloo be a la. I la ɲiŋ ODC kuntaŋ siifaa, niŋ i ye i bondi koteŋ. M be a tara la, m be i la nomba koolu la, m be B52 dindi la i kaŋ. A te baayi la bii, a te baayi la siniŋ. Hey, n ko, Njai Manneh, ali baluu ɲimmaa taa. Ali baluu ɲimmaa taa. Baluu kuruŋ niŋ baluu furuŋ buka moo samba noo. Moo buka baluu noo, moo buka baluu siifaa kono, a maŋ beteyaa. Ali n na baluu baluu kendoo la. Baluu kendoo, wo le hadamadiŋo nafaa, wo le duniyaa nafaa, wo le moo bee nafaa ɲiŋ duniyaa kono. Njai Manneh. I la ɲiŋ audio, niŋ UDP nkoolu le moyi, kuma doo moyi, i si kontaani a ko la, bari niŋ i maŋ kuma doo moyi, i si a loŋ ko jee la ko i be nakariyaa ke kaŋ ne. Haa, m be a kumakaŋo jaabi la kiliŋ kiliŋ.